بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Nou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer nou kone ki li'nn desann Koran kom enn gid, enn gid pou dimoun an zeneral, e parmi bann dimoun, se bann ki ena taqwa, ki pou pran sa Koran la kom enn gid. Toultan nou tande Koran, li enn gid. Me eski nou finn konpran ki vedir enn gid? Li pou depann par nou relasion avek sa Koran la. Relasion ki nou ena avek Koran, se sa ki nou kapav dedwir si nou konpran ki Koran enn gid oubien Koran li zis enn liv. Pou nou konpran sa, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li dir li'nn desann Koran kom enn gid, atansion ki, parski nou, nou'nn pran nesans, letan nou pe grandi, nou'nn deza trouv sa Koran la dan form enn liv konplet, enn liv ki kontenir 114 soura, e nou'nn deza pe lir li san konpreansion. Lamazorite parmi nou, nou deza pe lir li san konpreansion. E kiksoz ki nou'nn temwagne, letan nou pe grandi ziska zordi, se nou trouve ki fason mizilman li'nn pran sa liv la. Zeneralman, sa liv la, li gagn linportans kan kikenn inn mor. Kan kikenn inn mor, lerla ki nou dir, lir inpe Koran, oubien momem mo lir Koran pou li. Nou pou vinn diskite lerla, sipa gagn drwa fer khatmul Koran, zwenn ansam, lir, avoy. La, nou poz tou sort kalite kestion, nou pou diskite, nou pou dedwir, nou pou dir, to pa krwar ladan, et cetera, et cetera, et cetera. Me selman, nou pa poz nou lakestion, abe, kouma sa Koran la, li enn gid? Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir mwa li enn gid, me kouma li enn gid? Kouma nou konpran sa? Si nou reflesi, nou bliye ki nou, nou pran nesans, nou trouv sa Koran la dan sa form ki ete la, ladan enn liv konplet, 114 soura, et cetera. Bliye sa. Nou retourn ver listwar, le debi de Lislam. Nou pran enn tigit avan ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vinn profet. Ki li ti ete? Li pa ti enn profet. Li ti enn bon dimoun. Li ti enn kikenn ki, li pa ankor vinn profet, li ti enn kikenn ki bannla ti konn li kom Al-Amin. Li ti onet. Li ti enn kikenn ki ena moral dan li. Mem dan sa moman la, personn pa konn kiksoz move lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ok. Me sa kiksoz ki apel Koran la, pa ankor mansione la. Letan nou lir listwar, nou trouve, letan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti dan enn plas, ti dan enn lagrot, enn anz vinn ver li, Jibril alayhi salam vinn ver li, dir li lir, nou kone sa. Ser li, apre, Iqra, sink premie verse desann lor li. Apartir sa moman la ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ofisielman vinn enn profet. Fini deklare, aster li vinn profet. E li bizin al fer kone li vinn profet. Antan ki enn profet, li pa enn profet, enn tit ki'nn gagne koumsa mem, me enn mision a akonplir deryer la, se gid bann dimoun. Remet dimoun lor le semin drwat. Tir dimoun dan nwarte, lobskirite, met zot dan lalimier. Pou fer sa travay la, lerla mem ki Allah subhanahu wa ta'ala desann Koran lor li. Tousala pou nou konpran la. Sa Koran la, li pa, on dirait, kouma nou, nou pe trouv li azordi, o debi, li pa ti koumsa, dan form enn liv avek 114 soura, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam met sa anba so lebra, li ale, nek zot lir oubien, li pa ti koumsa la. La, sa lepok ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, avan ki li pou gagn sa sink premie verse la, sa lepok la mem ti apel sa lepok de jahiliya, lepok de lignorans, parski bann dimoun ti pe pratik bann pratik ki, samem ki nou dir, bann pratik dan lignorans. Ki kalite pratik? Mem zot relasion avek Allah. Zot ti konn Allah. Allah pa ti enn kiksoz nouvo pou zot, parski zot ti deza pe dir Allahumma. Zot ti rekonet sa. Zot ti konn Allah, me selman, mem zot relasion dan ibadat anver Allah subhanahu wa ta'ala, zot ti dan lignorans. A tel pwin ki, andeor Allah subhanahu wa ta'ala, zot ti pe pran bann idol dan zot lavi. Letan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gagn sa sink premie verse la, ki koumans desann la, samem ki apel Quran la. Kan nou dir, "Iqra bismi rabbika alladhi khalaq", samem Quran sa. Dan Quran mem sa. Mo pou lir enn tigit Quran zordi, mo lir sink premie verse. Quran sa. Sa 114 soura ki ena dan sa liv la, samem ki nou dir Quran. Fason ki linn desann, li pa'nn desann enn sel kou, kouma nou dir. Linn desann, pran sa moman ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti dan lagrot, dan lakav Hira, ziska ki li pou kit dounia. Enn period de 23 banane. Pandan sa 23 banane la, Allah subhanahu wa ta'ala finn desann sa bann ayat la lor li, desann so parol lor li, desann Quran lor li, ki pou fer? Gid dimoun. Ar ki kiksoz Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou vini pou dir bann la ki sa ki zot pe fer la, fason ki zot pe fer ibadat la, napa bon sa, koumsa ki bizin fer ibadat. Ar ki li pou, dire, amenn prev devan zot? Se Al-Quran. Premie kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid bann dimoun sirtou. Bann ayat Quran o debi ki koumans desann, se konsernan Allah subhanahu wa ta'ala mem. Samem ki nou dir konsernan akida, konsepsion. Parski ki fer? Bann la, zot ti panse, zot ti pran li koumsa, ki avek Allah ena bann lezot ankor. Lakoz sa, zot ti ena bann idol dan zot lavi. Letan nou get bann tipti soura ki desann o debi, bann soura dan Makka, kot Allah subhanahu wa ta'ala koz konsernan limem. Quran, li enn gid, premierman, Allah subhanahu wa ta'ala gid bann insan konsernan limem. Kouma nou pou konn Allah subhanahu wa ta'ala? Kouma li ete, ki li fer? Personn apart Allah subhanahu wa ta'ala pa pou kapav fer nou konn sa. Quran enn gid, ayat Quran desann. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Oubien bann ayat Quran desann, ki kiksoz ki Allah fer. Ki kiksoz ki Allah, premie ayat mem ki desann, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sa Iqra la for terib sa. Premie mo dan Quran ki desann, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn lemo Iqra. Li for, for terib sa. Samem ki nou pa ankor konpran la. Sa mo Iqra la. Si nou ti konpran sa, nou ti pou vinn parey kouma sa bann sahaba la. Allah subhanahu, samem ki apel Quran enn gid. Li desann, li pa enn liv ki lir pou bann mor. Li enn liv pou reviv noumem bann vivan. Diriz nou dan le semin drwat, avek enn konpreansion deryer la. Li tris, li tris, li tris kan nou mazinn sa. Konbien banane mo'nn gagne. Me ki zefor mo pe fer pou konpran seki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir mwa, enn, ki zefor mo pe fer pou swiv li, pou aplik li dan mo lavi? Li tris. Parski Ramadan vini, Ramadan ale, nou ankor parey. Pena okenn sanzman. Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, kan lir nou verse lor zot, li ogmant zot iman. Me kan iman ogmante, nou bizin pli rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me seki nou trouve, mem dan Ramadan mem, nou koumans diminie dan ibadat. Mem dan sa mwa Ramadan la, nou koumans diminie dan ibadat. Mem dan sa Ramadan la, nou pe koumans panse, be, nou pe koumans dir, be, kan pou fini sa? E komie reste la, pou nou real ver nou pratik sa ki nou abitie fer toulezour. Koran enn gid, Allah subhanahu wa ta'ala, letan nou lir, lir avek konpreansion, Allah subhanahu wa ta'ala koz konsernan li. Kouma pou fer ibadat. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer konn sertin bann kiksoz ki, on dirait, nou pe fer, swalat, roza, zakat, hajj, et cetera. Kifer fer sa? Allah subhanahu wa ta'ala fer kone dan Koran. Kifer sa bann kiksoz la? Se pa bann pratik pou fer lexersis sa. Dir ou gard roza pou, on dirait, gard lalinn, pou paret kom enn atlet. Dir ou fer swalat pou, on dirait, ou fer fizik. Pa bizin al fer fizik la. Ou pe deza fer fizik, roukou, sijida. Pa sa, sa. Se enn Koran, enn gid. Kan nou lir Koran, nou pou konn so sans. Kifer inn dir nou fer swalat? Kifer inn dir nou gard roza? Kifer inn dir nou donn zakat? Kifer inn dir nou al fer hajj? Kote ibadat, Koran enn gid. Mo enn zanfan, mwa, mo ena mama, mo ena papa, mo ena frer, mo ena ser, mo ena tiatia. Savedir nou ena bann fami pros. Nou ena paran, nou ena bann fami pros. Me kouma nou pou, bizin ena bann relasion la ki pran plas. Mo ena enn mama, enn papa, ena enn fason ki mo bizin viv avek zot. Oubien mo enn paran, mo enn mama, mo enn papa, mo ena zanfan, ena enn fason ki mo bizin elve mo bann zanfan. Koran enn gid, al lir Koran. Nou pou trouve ladan, Allah subhanahu wa ta'ala, li explik nou. Nou fek ekoute dan qira'a, lektir, imam, la. Li koz konsernan kouma bizin azir avek paran. Me nou dir, malere, nou pa konpran e nou pa fer zefor. Kisannla ki pou vinn dir nou kouma pou viv avek nou mama, nou papa? Koran enn gid, Allah subhanahu. Sa ki apel din sa. Din vedir enn sistem de vi, enn milla. Pran depi gramatin, mo leve ziska mo pou al dormi. Ki mo bizin fer? Enn sistem de vi. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li kre nou, li pa'nn kit nou koumsa mem. Li dir nou kouma nou bizin viv avek nou mama, nou papa. Kouma enn paran bizin elve so zanfan. Kouma bann manm de lafami, zot relasion bizin ete. La, nou lir la. Ena bonte anver mama, papa, pa zis mama, papa. Ziska anver vwazin, vwazin ki pre, vwazin ki lwin. Nou tande tousala dan lektir la. Bann vwayazer, bann lot. Din, Koran enn gid. Kisannla ki dir nou sa? Koran. Bann kiksoz ki nou pe viv, nou bizin manze, bwar. La nou pe gard roza la, kan ariv ler iftar la, kouma nou santi nou? Enn tipe feb. Manke kiksoz, parski nou abitie bwar, manze sak ler tan, et cetera. Si dir nou, ha, gard roza kouma dir bann la ti pe garde avan, enn, to'nn rat iftar, kontigne ladan, pena seri, pena nanye ziska landime la. Ki pou arive? 2 zour res san manze, bwar, 3 zour res san manze, bwar. Ki pou arive? Pou fed up, pou fini. Pa pou kapav kontigne. Nou bizin manze, bwar. Ki kiksoz nou bizin manze, bwar? Allah subhanahu wa ta'ala inn desann Koran. Manz sa ki bon, halal. Samem gid la sa. Samem ki nou pankor konpran la, ki kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala inn permet nou oubien pa'nn permet nou. E Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes, tou kiksoz linn permet nou, exsepte kelke kiksoz ki linn mansione, napa konsom sa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Manz de bann bon kiksoz ki nou provide zot. Nou pe akord zot. Koran enn gid. Li dir nou ki kiksoz nou manze, bwar. Nou pe grandi, nou enn garson oubien enn tifi. Allah subhanahu wa ta'ala, dan so kalite, linn kre nou par per, kouma li dir. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Tou kiksoz nou kre par per. Mem noumem ena, samem ki nou dir, le sex mal, le sex femel. Ariv enn sertin moman, enn garson, li bizin enn tifi, enn tifi bizin enn garson. Samem ki nou dir, zot pou bizin marye. Sa, Allah subhanahu wa ta'ala, li gid nou dan sa kiksoz la osi. Kouma nou pou form enn koup? Kouma nou pou exers nou dezir sarnel? Koran enn gid, Allah subhanahu wa ta'ala explik nou sa dan Koran. bann, sa ki nou apel lalwa. Nou pe viv, nou enn fami. Me kan nou pe viv, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn kre zis lavi, li'nn kre lamor. Demin nou ena pou mor. Kan mo'nn mor, mo'nn kit kiksoz an eritaz, mo ena rises, mo'nn kit dibien. Koumanier pou partaz sa dibien la? Allah subhanahu wa ta'ala inn fer nou kone dan Koran. Li pa'nn kit nanye, sa ki apel gid sa. Enn gid, sa enn gid spesial sa. Dan tou laspe nou lavi, li gid nou. Hudan linnas. Samem ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, qul, dir, inna hudallahi huwal huda. Dir, gid depi Allah, se sa ki apel gid. Al rod enn laspe kot Lislam pa'nn dir nanye. Al rod enn laspe kot Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn gid nou, li dir, aster nou bizin al fer enn zefor pou al kone ki pou fer. Existe sa? Pa existe sa. Tou kiksoz Allah subhanahu wa ta'ala finn fini mansione dan Koran, li'nn fini gid nou, parski li napa koz manti kan li'nn dir koumsa, li'nn desann sa Koran la kom enn gid pou nou. Koumanier pou fer eritaz? Ki kalite dimoun nou gagn drwa marye antan ki enn mizilman? Sa osi Allah subhanahu wa ta'ala finn gid nou. Napa marye ek enn moushrik, napa marye ek enn kafir. Laba li fer eksepsion ahle kitab. Nou pe montre Koran enn gid. Li pe gid nou dan tou laspe nou lavi, dan nou laspe ibadat, dan nou laspe sosial, dan nou laspe ekonomik. Ki kalite travay li'nn dir nou, permet nou pou fer? Ahallallahu al-bay' wa harrama ar-riba. Li'nn fer halal komers, li'nn fer haram riba. Asize gagn kas pou nanye, gagn kas avek kas, pa fer okenn zefor. Gid. Ki laspe nou le? Enn laspe ankor Allah subhanahu wa ta'ala inn fer nou kone ki nou pe viv lor sa dounia la, napa panse ki ena zis sa kat kwin miray la otour de nou. Apre sa kat kwin miray ki nou apel dounia la, pena nanye. Li'nn gid nou, li fer nou kone ki nou pe viv lor sa dounia la, nou pou mor, nou ena enn lot lavi ki pe atann nou dan axirat. Sa zis Koran ki pou gid nou, ki pou ansegn nou sa. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, li'nn desann Koran kom enn gid. E pandan 23 bann ane, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn resevwar sa Koran la, samem Koran ki li'nn lir lor dimoun, lor zot tou, parmi bann ki'nn aksepte, bann ki ti ena taqwa, samem bann ki'nn vinn bann mizilman. Samem bann ki, letan zot mem zot reflesi lor zot, kot zot ti ete avan Koran desann, e kan zot gagn Koran, ki zot vini, nou pran parol de Umar radiallahu anhu, kot li dir, "Nahnu qawmun rafa'ana Allahu bil Islam", nou enn pep ki Allah subhanahu wa ta'ala finn elev nou par Lislam. Kan zot gagn Lislam, ki zot gagne? Kan zot gagn Lislam, zot gagn Koran. Parski kouma rant dan Lislam, ou lir Koran. Samem li kom gid sa, samem ki pou gid nou pou viv sa Lislam la. Zot gagn Koran, e sa Koran la, zot pratik li dan zot lavi. Zot pa'nn war direk gagn tou le 414 soura enn sel kou. Non, sa ki pe desann, zot pran li, zot aplik li dan zot lavi. E dan sa fason la, li ti pli fasil pou bann la pou memoriz Koran ki nou. Letan ayat la pe desann, kantite ki li desann, zot memoriz li, pa zis memorize, li rant dan zot lavi. E enn zafer ki sa bien, nou bizin bien fer resortir, kan ou dir sa pe desann, se enn konpreansion ki zot pe gagne deryer la, hein. Samem ki inportan. Sa konpreansion la ki sanz zot. Savedir kan nou lir, nou bizin konpran, lerla nou pou sanze. Nou lir, nou konpran, nou pratike, lerla nou pou sanze. Nou res dir "Qul huwallahu ahad" san konpreansion, me li napa drol ki nou pou res divan stati, li napa drol ki nou pou res lor kabar. Parski nou pankor konpran "Qul huwallahu ahad" ki ete. Se kan nou konpran. Nou kapav fer swalat, nou lir Koran san konpreansion, nou pou kontign viv avek nou paran dan enn fason ki napa bizin, pena manier. Pena manier koze, pa respekte paran, pa donn zot zot drwa. Pourtan, nou dir nou pe pratik din. me se avek konpreansion, konpran, aksepte li, pratik li, lerla, insha Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou et gide parey kouma bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid zot dan lepase, bann sahaba. Savedir Koran li enn gid, li'nn desann pandan 23 bann ane, se bann lalwa, se mem bann listwar, bann listwar ki Allah subhanahu wa ta'ala rakonte, mem bann listwar bann profet, bann listwar de bann pep avan de sa bann profet la, Allah subhanahu wa ta'ala rakont nou sa afin ki nou tir leson. Nou tir leson e nou gagn enn direksion, nou kone, nou osi, antan ki ummat, dernie ummat, ki kiksoz ki nou bizin fer, ki kiksoz ki nou pa fer. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li fer nou konpran sa kiksoz Koran kom enn gid, ki nou pran li vreman kom enn gid, nou fer zefor pou konpran li, e insha Allah subhanahu wa ta'ala, Ramadan prosin, mo'nn kit sa 10 soura ki ou a dire mo'nn aprann depi dan madrasa la, mo'nn vinn 20. Sak Ramadan vini, anou aprann parol Allah subhanahu wa ta'ala e nou aprann li avek konpreansion. Fer niyat, fer lintansion pou al konpran Koran, swa atraver langaz arab, swa atraver bann tradiksion. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Asar? Zordi. E inshallah, zordi ena kozri apre asar par Imam Pirbay.